Mwadzuka bwanji amalaya anzanga kwina kulikonse umene muli. Lero ndikufuna ndipite mawu straight ku chipani cha DPP. Akuluakulu ena a chipani cha DPP. Nkhondo ya yochoka 2020 kufika 2025 inali nkhondo yovuta kwambiri. Nkhondo yonena kuti anthu amene anadzuka kulimbana ndi Lazarus Chakwera ndi Chikangawa Pate MCP anali pa mavuto kwambiri mdziko muno. Anthu amene amabwera pa social media apapa kupanga zosemphana ndi chipani cha MCP kunali mavuto akulu. Achinali Chimwendo Banda awawa amene akuoneka ngati mphaka wokuti wagwera muthobwa lerowa anali atamera mano pa mtunda kuteteza chipani cha MCP left and right. Zikwanje zimayenda. Ma activists ambiri amakhala movutika mdziko muno, more especially amene amasapota chipani cha DPP. Wabakili Muluzi TV amasakidwa left and right, kuonongedwa ndalama za boma kusaka Wabakili Muluzi TV. Ma activists aina Staxi Steve Chimwaza, munthu amene ndithu anatengapo gawo kupita kukapanga sue against Meki. Akuluakulu ndizomvetsa chisoni lero kumaona maudindo ena ayamba kupasidwa anthu amene anali adani athu. Ine Cliff Chinyama ndasakidwa pena paliponse kufuna kuphedwa kuma demonstration amene anali kumangochi ndi credible election nthawi yomwe amamenyedwa anamiwa mulilongwe. Ine nkuti ndili ku mangochi ndinachoka chothawa kuchita kuzembesedwa. Koma lero omwe aja adani aja akumatenga ndalama za nkhaninkhani ndikunyengerera akuluakulu ena a chipani cha DPP ndikumapasa maudindo. Zikutipweteka kwambiri. Ine ndagonapo ku National Talent Center kuteteza vote ya APM. Andi tinkapita umene kuchako ku National Talent Center tisakuziwa kunena kuti chipani chomwe chingawine ndi yani. Moyo uli pa chiopsezo tikodi ine ndikuziwika kwanga ndi mmene ankandisakira muja ikangoti yawina MCP kapena ikutsogola ine ndidakali komwe kuno ku National Talent Center zinditherako bwanji kuno. Lero tife wachisoni kumaona ma appointment ena amene anthu amene apangidwa akusankhidwawo ndi amene anali adani ndi amene ankaperekera zikwanje kuti ife tiphedwe. Akina Comrade Ntanyiwa kusakidwa left and right kuti akapezeka aphedwe. Akuluakulu zonsezi zikuchitika kuti tikalankhula tizitchulidwa kuti ndifeyo anthu owukira. Pomwe kuwukira mwakuyamba ndi inuyo, chifukwa inuyo ndi amene musakuchifunira chipani cha DPP zinthu zabwino. Mukutenga anthera kuwiri kumakalowesa mu chipani chimenechi. Anthu okhawo amene anapanga kuthekera kuna kuti awukire 2019 mukutenga anthu aja atiwo koti amenewo. Chifukwa chake chonena kuti anthuwo atulusa ndalama kumakupasani inuyo anthu akuluakulu a chipani cha DPP. Lero mumapita kwa Professor Arthur Mutale komaka munamiza kuna kuti anthu amenewa ndi athu amamenya underground anthu oti amaperekera zikwanje.
underground anthu amene amapanga sponsor chipani cha Malawi Congress Party kuti chizionesa nkhanza mdziko muno kuti chiziti sata pena paliponse. Akuluakulu zikumatipweteka kwambiri, andi kukhala ku opposition ndikuwawa. Amazunzika ndi anthu amene mafoot soldiers amene amabwera pa ground. Inuyo kuti ndalama tomwe mutolere apapa mumabisala nato pambali osamaonekeraso. Zibwenzi izi zimukuzitenga kumakakhala muyani kodi kumakazipasa kumapinazo kumazipitisa ku embassy kumazipasa ti mipando tina mbomamo timakhala tabisala siti kuoneka. Foot soldiers amakhali pa ground. Ndinu lomwe muzafuna wabakiri Mulusi TV. Nkhondo iyi azakumenyereni tikamayandikira 2030. Mukufuna Comrade Ntanyiwa akumenyereni tikamafika 2030. A Steve Chimwaza aonekeso akumenyereni tikamayandikira 2030. Cliff Chinyama ine amene ndili panone muzandifunanso kuti ndioneke tikamayandikira 2030. Koma lero mukupanga zinthu zokomera ainu ake. Kumatenga tizibwezirano, kumatenga anthu amene anali adani athu chifukwa akupasani ndalama za nkhani kumakapanga likomenda anthu amenewo kwa Profesa Arthur Peter Mutharika. Kuiwala anthu onse amene munagwira nawo ntchito. Tikuona mukaona ma activists ena amene angokhala pewa akuona ayina DJ Munyanane, Pastor Shumba awawa, Bishop Kajenje, akuluakulu ayina Lighton Mangoja awawa amakita kung'amba kukamwa osewo sakutani kuti sakuoneka. Mukuganizira ndi mwapanga anthu ngati Makasu okuti mwaka mukusosa mukufuna kasu mizere pokolola mukukaunjika Makasu kasiya pambali. Mwayiwala kuti anthuwo si Makasu ndi anthu oti mmuruma mumatani kuti mumaganiza. Ulendo wa 2019 ndi ulendo wa 2030 ndi ulendo wovuta kwambiri. AVM term yomaliza ndi imene mukufuna anthu adzasatse malonda amene iniyo mungazakhazikise kukhala pa mpando. Ndi mafoot soldiers omwe wawa amene muzafune kuti azarani kuti azathamange. Mufuna muyike mafoot soldiers mawu akamba kulankhula azikhala ngati kuti akuwukirani pomwe anthu akuyenjezani. Omwe amukwatenga mukwaphatikirawo azakuthawanisoni sazakuyandikirani. Kwawo ndikudya amadya uku kudya uku. Nthawi zonse amafuna moyo ukhale pabwino. Ikabwera MCP akhala ku MCP, ikabwera UTM akhala ku UTM, akabwera UDF akhala ku UDF. Anthu onena alibe mbali. Mukiwala mafoot soldiers anu amene anaoneseratu mawangawo kukupangani niyo support. Zinthu zopweteka kwambiri, zopweteka ndi zomvetsa chisoni. Mukhale pansi muunikire muziziwa kuti magalimoto mukuyendera lerowa, malawa simukulandira lerowa. Mbuyo mwa anthu ena anakuthamangisani zimene sizimaoneka. Munkayankha foni ya munthu wina aliyense pofuna kuti mugwire naye ntchito. Ulero anthu aja ndi zisiru. More especially chonde ndipweteka ngati ine Cliff Chinyama ndikumaona anthu amene ndithu tikudziwa kuti anali adani, anthu amene amaperekera zida kunena kuti ife ma activists nziko munomo amene tikupanga support chipani cha DPP tizunzike ndi amene mukuwatengaso kuwalowesa mu system chifukwa choti akupasa ndalama. Kuleku mukulandira ndalama. AVM a president athu okondedwa amve kunena kuti akuluakulu ena a chipani cha DPP akulandira ndalama za nkhani kumatenga akuti cholinga chona kuti apange likomendi anthu ena amene anali amagwira ntchito ndi MCP kuti azioneka ngati anthu abwino lero. Tikuziwa mulandira ndalama. Anthu amene wawa mukuwasiya Makasu amene wawa